I gymaint o bobl fy oed i, daeth Covid a chymaint o broblemau. Beth wnaeth fy nharwy fwyaf oedd y teimladau o unigrwydd ag arwahanrwydd a choswyd gan fy ngolwg gwan a thrafferthion gyda thechnoleg. Rhan bwysig iawn o mywyd am lles yw'r grŵp crefft yr wy'n aelod ohono, ond pan stopiodd fy ryngrwyd am tabled weithio, do'n i ddim yn gallu ymuno nhw ar-lein. Fe loriodd hyn fy hyder a theimlwn fy mod wedi llethu'n llwyr. Ond yna fe ddaeth eiriolwr gwirfoddol annibynnol hope i'm helpu. Ro'n nhw mor gyfeillgar ac amyneddgar. Fe wnaethon nhw fy helpu ddeall y gwahanol opsiynau a dewisiadau sydd ar gael, fel y gallwn deimlo'n fwy cysylltiedig am cymuned. Ar ôl gwrando'r yr hyn ro'n i eisiau a sut ro'n i'n teimlo, fe wnaethon nhw hyd yn oed fy nghael i ar alwad Zoom i brofi'r peth ac i ddangos i mi sut roedd popeth yn gweithio. Roedd yn golygu fy mod i'n gallu mynd yn ôl at fy ngrŵp crefft ar-lein, a'm ffrindiau, mewn dim o dro. Allai ddim diolch digon iddyn nhw.